What's up guys? Welcome back again to my YouTube channel. This is Orbs again po, and of course today another blessed day and another reaction video tayo. Guys, today guys, sobrang excited ako kasi isa na naman pong another Pinoy Pride po ang panonoorin natin, no? Another Pinoy Pride. Yeah. Tara, kilalanin natin si Jerry sa kanyang audition sa The Voice Van Vlaanderen. I believe guys this is on Belgium if I'm not mistaken, and iba yung language nila dito, so bear with me guys, gagamit tayo ng subtitles sa video, no, and we will try to understand everything. But first, of course, panoorin natin kung ano bang caliber meron tong si Jeremy sa kanyang audition, no, and ang kakantahin niya pala guys ay Jealous. Alright, sobrang ganda ng song na to. Tara na, wag na natin pagtagalin. Kung bago ka sa channel ko, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para ma-notify ka sa mga susunod natin videos, no? Huwag niyo pong kalimutan yan. Maraming salamat. Tara na, let's do this! Eto na po, si Jeremy. Guys, no, ang staging din ng The Voice, no, sa Belgium, no, sobrang gaganda din talaga ng mga staging nila. Well, sana dito rin sa atin upgrade tayo, no. I'm jealous of the rain. Ooh. Tignan nyo naman guys, no, first line pa lang, it's giving me chills. And look at the first judge na pinapakita, parehas kami in the first line. Ganun yung reaction namin. Woo! It falls upon your skin. And guys, no, what I can hear, no, sa boses ni Jeremy, it's very the typical male voice siya. And let's see kung anong flavor ang ipapakita niya sa atin dito and anong atake sa kanta. And alam naman natin na ang Jealous po ay very sad song, so for sure full of emotions to. It's closer than my hands have been. Hey, what I can say guys, no, balikan natin ng konti yun, no. Tignan niyo naman yung appearance ni Jeremy. It's very Pinoy. The color of the skin, moreno. Pinoy na Pinoy po with long hair. And yeah, very Pinoy to for me. Sobrang obvious na obvious. First chair turn. Yung first judges nakasabay natin mag-react ng whoo sa kanyang first line. I'm jealous of the wind. Hey, second chair po, no. Nice. Guys, what I can tell, no, sa boses ni Jeremy, very yung typical voice for male, and of course, yung atake niya sa song is very original. Ayun lang naman yung nanonotice ko, no. Original yung atake, pero let's see sa higher part. Woo! Third chair turn, no? Pangatlo na to, and apat lang to guys. Going smoothly, first pa lang ng part ng song, meron nang nag-turn, which is a good thing. Oh my God. Oh, I'm jealous of the wind. Hey, the deep voice guys, very solid. Sobrang ganda ng runs niya doon. Ang ganda ng atake niya sa deep voice na yun. Cause I wish you the best of all this world could give. Hey, the emotions there is sobrang level, no? Mararamdaman mo naman sa presence ni Jeremy sa stage yung emotions while singing. Nandoon talaga siya, kapit na kapit siya. I told you when you left me, there's nothing to forget.
the slow pababa ng bridge, no? Sobrang ganda rin nun. Natural na natural talaga yung kanyang atake. Nice. I always thought you'd come back and tell me all you found was. For chair turner na po si Jeremy sa kanyang auditions, which is very nice at hindi na nakakapagtaka yun because of course siguro the quality of the voice, no? Hindi bihira makarinig yung mga ibang tao doon sa country na yan, no? Ng mga gantong klase ng kalibre ng boses. So, I think sobrang doon sila nagiging interested. Heartbreak and misery. It's hard for me to say I'm jealous of the way you're happy without me. Yay! Sobrang ganda, smooth lang ng run, sobrang original yung atake dito ni Jeremy. I think siguro ito yung style niya or maybe it's a strategy na pakita muna kung anong voice meron siya by singing ang original song and kung ano yung original na atake ng kanta. It's hard for me to say I'm jealous of the way you're happy without me. Alam nyo guys, no, pinalseto niya tayo tapos bigla niya tayong dinip boy. Sobrang, ha? At bagay na bagay naman to sa kanta, no? Bagay na bagay, no? Kung paano niya binigyan ng sarili niyang style yung song. Nice. And nakita niyo naman ang emosyon or reaction ng isa sa mga judges. Yay! Boost! Yay! For chair turner, nice. Isa na naman pong kababayan natin ang makakapasok sa susunod na stage ng competition. Al gedraaid heb, om je ook bezig te zien. Je zit echt in die song, hoe dat je eruit ziet. Je hebt heel veel stijl, je hebt heel veel charisma. Dit is een totaalpakketje dat hier staat. So guys, no, based dun sa comment ng judges na ang sabi niya, iba daw yung presence ni Jeremy sa stage, yung charisma, kakaiba. So, sobrang nagustuhan ng judges na yun. Te veel compliment. To pay a Totaal compliment. terecht. Helemaal verdiend. Heel goed gedaan. Amai, ik sluit me daar volledig bij aan. Jij bent echt een totaalpakket. Ik zat hier echt in tranen. Zo mooi vond ik het. Het raakte mij ook echt. Je meende elk woord dat je zong. Dat kwam echt binnen. Ik heb echt traantjes gelaten. Dus dankjewel voor deze prachtige performance. En ik zou super graag met u werken. Super graag. Echt waar. So sabi niya guys, no, second judge, sobrang na-touch daw siya doon sa performance ni Jeremy, sa boses, sa style, and of course the emotion, which is very true. Kita naman sa judges yung emotion niya, naging reaction niya doon sa pagkanta ni Jeremy. You're a star. Ik ben ook eigenlijk wel benieuwd, wie is deze meneer, de eerste op de bank van jou? Want het ik vond het heel mooi om te zien wat de interactie was. Ja. Alle tekst werd meegedaan vol passie. Ja, hij is een vriend van Frankrijk. Oh, it's a friend. Friends from France. Okay, friends pala to. Friend, he is a friend of France. Okay. Oh, merci, mon ami. Ik kan niks Nederlands verstaan. Ah, ja. Ik vond het heel mooi om It's te a zien. Dat Dutch? maakte het, toen ik eenmaal was omgedraaid, maakte het nog meer een Disney-movie. Want ik dacht van, er is al liefde going on vanuit de passie rond je heen, wat je uitstraalt. Ja. Ik denk dat dat iets heel krachtigs is, wat niet veel mensen hebben, vooral bij een auditie. Ja, dat was inderdaad mooi om te zien, omdat ze zo oprecht blij waren ook voor u. Elke keer als er iemand omdraait, dat was inderdaad heel mooi. Ja. Sobrang ganda daw ng performance ni Jeremy, no? And narinig natin yung word na pang Disney. So, ayun yung parang pinapoint ng judge doon, no? Yung quality of the voice ni Jeremy dito. It's very, ganun yung atake. Jeremy, ik weet echt niet wat ik daar kan aan toevoegen.
of op een mooiere manier verwoorden dan mijn collega's hebben gedaan. Heb je veel ervaring met zingen, vraag ik me af. Deze auditie is mijn eerste echte podiumervaring. Wauw. So tinatanong siya, no, kung marami na siyang experience, and sabi niya, this is the first auditions na ginawa niya. Nice. No? Want ik ben blij dat ik het vraag, want dan wil ik toch een misschien minder populaire opmerking maken. Coach, echt een coach-opmerking. Je was fantastisch in interpretatie. Ik geloofde elk woord en ik was gepakt door wat je bracht. Maar als ik daar afstand van neem, dan denk ik, je moet leren ademen. Je moet weten waar dat je wat plaatst. Er was zeker in je borststem in de hoogte heel veel te winnen. En daar zou ik heel graag op inzetten, omdat ik denk als je So dat... guys, no, ang pinapoint dito ng judges na kailangan daw matutunan din ni Jeremy na mag-breathe. Yung breathing technique. So parang minanotice siguro siya ang technicality doon sa performance or sa quality ng, you know, pagkanta ni, o pag-deliver ni Jeremy sa song. meer snapt van oké, wat doe ik eigenlijk en hoe kan ik dat verbeteren, dan ga je nog zoveel meer mogelijkheden hebben om interpretatie te geven aan een nummer. Ja. Dus And then additional interpretations daw sa songs. Ayun lang naman. Ik snap het. als het mag, zou ik heel graag met jou aan de slag gaan en een mooie rit afleggen. Dat kunnen wij ook, hè. Just saying. Alright, sino kaya ang pipiliin ni Jeremy, no, sa apat na to? Let's see. Jeremy, de keuze is aan jou. Je mag kiezen Ja. bij wie je in zee wilt. Sorry. Shit, sorry. Ja, Rick. Het is super moeilijk. Maar neem je tijd, Jeremy. Ja. Oké, hoeveel minuten? Je mag nog een paar keer shit zeggen. So take your time, pero ilang minutes ba yung pwede? Dat mag op de Vlaamse TV volgens mij. Oké, ik heb mijn beslissing gemaakt. Tell us. Ik kies voor Chris. Laura. Ah, Laura. Okay. Ik kijk er nice. zo naar uit om met u te So werken. pinili niya yung first nag-turn sa kanya, no? Si Laura pala yun. Uw voice is echt amazing. Amazing. Ik kijk er naar uit. Dankjewel. Oh, applausje! Hey! Very nice na kanyang performance, guys. I think that's it for today, no? Hi, abangan natin yung second performance ni Jeremy. Panoorin natin yan. Maraming salamat po sa pagsama. Again, this is Orbs po. And kung bago ka sa channel ko, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para ma-notify ka sa mga susunod na video. Yan lang po. Maraming salamat. See you. God bless you all.